TVS Bangladesh. Arsa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pak robbul alamine aññí gunágaroré becá bicí bála raikké, hás gorí Allah pak robbul alamine onoráre yó bála raikké bóli aññí acá gorí. Hás gorí aññí uggúa aziya onoráre, fottí ekzonoré uggúa bicí kimoti nombór, onorá ze nombóror mazé zuhazuk goillé onorá ziyán soór yían faibá, incáalla. Hodún manúic hoçé ki hoitám eén hoiyóre báfedde manúic bicí asé. Tóile onoráre yían fisóttu hoiyúm, foóila cúrur mazé añárár zibá néki Ruháingár mosóla asé, mosóla yiánoré éilla Bangladecé ripathecén goríbollá hoiyóre, éilla Mog bagir loiyóre hotábattára hoibólla saiyé. Éçe bútor Thuitharor mazé Mog bagir zibá néki midhiya asé, midhiyar fokkóttu dhairek sássa gorí éilla hoói félaiyé dé, zeilla néki Arkanor mazé ziín néki Ruháingga accíl asé, ehón Bangladecór kempór mazé asé. Éçe bútottu hodún fathir mazé asé dé manúic asé, gurúfor manúic asé, ziín dol gorédde manúic asé, ziíne ostoró dóijje dé manúic asé, manúic iínoré zodi ke kuñsai dóri feledde óile, yárbaade ziín néki ar Ruháingga bad baki asé, íinoré añára ki goijjúm dé? Aní faijjúm dé, noóito kíle zetóddin foijjónto néki Bangladecór mazé ziín Arsár manúic asé, iínoré dóri baade cáza dedde óile, bonti gorédde óile, tói añára manúic ki goijjúm dé? Ruháingga ókkolóre ainnúm dé. Eén hoiyóre sáf-sáf gorí hoói di félaiyé. Yárbaade ziyán néki kraisis guruf asé, é kraisis guruf ibár fokkóttu yó ódode éilla sóinicá goijjé dé boóut asé. Tóile aññí aziya ar hodún ziín néki Arkanor mazé Mog bagir fokkóttu iskúilla maiyafuain morotfuain, iskúlor maisthor óite loiyóre, éilla estúdhent ókkol óite loiyóre, itará beggúne lekáleki gorér, ham gorér, iín beggún gorédde Ruháingga ókkolóre Arsáye ham gorédde yiánolla bóliyóre uldha-uldha hotá ókkol, noóiya hotá ókkol, éilla lekáleki gorér. Aró Mog bagiye éilla hodún enzam dedde Ruháingga ókkolé bicí dhorar, ziín néki Arsár manúic ókkolé éilla hámla goríbou hoóiyoré, Arsár manúicoré dhorar hoóiyoré, Ruháingga ókkolé dhorar eén hoóiyoré Mog bagi ókkolé lekédde asé, hoódde asé. Ar Ruháingga ókkolé zibonor mazé yó Arsár maincóre nodhoraibóu. Kintu ekkán bóona ar dhoraibóu dé hontará, dhora de hodún manúic asé, ziíne néki Ruháinggar uldha dalali goré, Ruháingga ókkolór bálai nosá, éilla-éilla manúic hodún dalali gorí tabbé goríyoré asé dé manúic íine dhoraibóu. Tóile onoráre foóila cúrut ekkán fisóttu hoiyúm hoóilam dé hotá yían, e mossús óilde yían. Añáráttu ziyán néki estúdhent fuain ókkol, boro-boro elómdar ókkol asó, onorá nizor-nizor górot boói táki-táki nizor ekkán hók asé, ráit asé, hók hotá hoibár, hók hotáganoré tulí dóribollá bóliyoré, onorá hondilla gorí hók hotáre hoibá dé, noóide hotá ziyán asé, yíanoré juab dibollá. Zaráttu néki mone hoó, é baiyaindólla bóliyoré uggúa nombór onoráre diya zaibou. Onorá nombór íba aññí eçé di diyúm, é nombóror mazé zuhazuk goríba, zuhazuk gorí ziíne néki Ráit Bóisoré éilla ráitin goríyoré koment goríba, éilla sóinicá goríba, ek báiyollá ek báiye mocuwara gorí, itará hoódde yían uldha né, gom né. Yíanollá bóli onorá é nombórot zuhazuk gorí, é nombór loiyóre, beggúne dola óiyoré ki gorí faribá? Onoráttu, onorár nizor-nizor ópiniyan ziyán asé, onorá nize húde zong gorí nofaillé yó, larái gorí nofaillé yó, onorá ekkán ziyán néki aññí homassóm buwáise fari, homassóm lekíto báfe aññí ekkán ham gorí faijjí, añár koumollá bóliyóre. Uldha hotáre ziyán néki uldha goré, yíanoré ki gorí cúza gorí don, cúza hotá ziyán asé yían cúza dóri don. Misá hotá éilla-éilla becá-becí midhiyar mazé ki gorédde asé, tulí dóredde asé, noóide hotá, añár iyór mazé maçár óiye, añár iyót maçár óiye dé hotá ekkán ar ekzone duróttu oinna bána diyóre hoói féle, kintu aññí hoói nofarir. Tóile aññí lekálekir cómmondé añára hoóilla gorí goillé gom óibo dé, honnúattu tuillóm dé, éilla ekkán ziníc dhisícon añáráttu lowa foribóu. Tói onorá cómo diyanollá, cómo diyóre yíanollá bóli fottí ekzonoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah.